ճանապարհ ինձ տուէք, մի խանգարէք, մարդիկ, ես ուզում եմ տեսնել Յիսուս Քրիստոսի։ Փառք քեզ, մեր Տէր։ Մենք քու սուրբ ներկայութեան մէջ մեր անձերը կը խոնարհեցնենք, մեր Տէր եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս։ Դուն ես ճանապարհը, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը։ Օրհնեալ է քու սուրբ անունը եւ քու ներկայութիւնը մեր մէջ։ Մենք կը յարգենք, կը պատուենք քու ներկայութիւնդ։ Շնորհակալութիւն կը յայտնենք, որ դարձեալ առիթը ունեցանք հաւաքուելու, փառաբանելու քեզի, երկրպագելու քեզի։ Ասիկա որեւէ մէկ աղուոր սովորութիւն մը չէ, այլ մեզի համար մեծ հնարաւորութիւն է, որ ըլլանք քու ներկայութեան մէջ եւ քեզի երկրպագենք, մեր Տէր։ Քանի օր մը խաւարի մէջ կորսուած էինք, բայց դուն գտար մեզի եւ լուսաւորեցիր, եւ այսօր մեծ հնարաւորութիւն է ըլլալ քու ներկայութեան մէջ եւ երկրպագել քեզի։ Փառք քեզ, Տէր։ Մեծ հնարաւորութիւն է ըլլալ քու ներկայութեան մէջ եւ զգալ, որ մէկը կայ մեր կեանքերու մէջ, մէկը, որ հակառակ ամէն ինչին կ'ուզէ ըլլալ միշտ մեզի հետ եւ մեզի առաջնորդել դէպի ճշմարտութիւն։ Ուրախանալիք է այս աշխարհին մէջ զգալ այդ զգացումը, որ մէկը կայ, որ ամէն սրտով կ'ուզէ կոր ըլլալ մեր հետ, եւ ատիկա երկնքի եւ երկրի արարիչ Աստուածն է, ասիկա պարզապէս անբացատրելի իրականութիւն է մեզի համար։ Փառք քեզ, Յիսուս։ Ալէլուիա։ Ամէն։ Ամէն, ամէն։ Ամէն, սիրելիներ։ Ամէն։ Ամէն, հրամեցէք, նստեցէք, Աստուած օրհնէ փառաբանութեան խումբին։ Աստուած օրհնէ քեզի։ Եւ այսպիսով անցնինք այսօրուայ խօսքին։ Բոլորդ կեդրոնացած էք, ծառայողներ, բոլորդ, բոլորդ։ Սիրելիներ, երեք բան կայ շատ կարեւոր Աստուծոյ խօսքը, որպէսզի փոփոխութիւն բերէ քու կեանքիդ մէջ։ Երեք կարեւոր բան։ Աստուծոյ խօսքը լսել, Աստուծոյ խօսքը ընդունիլ, Աստուծոյ խօսքին հնազանդիլ։ Երեք կարեւոր գործողութիւն, որպէսզի Աստուծոյ խօսքը փոփոխութիւններ բերէ կեանքիդ մէջ։ Ըսեմ ինչու, ասի ըսի, որովհետեւ դուն կ'ուզես մէկը ըլլալ, որ կեանքիդ մէջ փոփոխութիւն չի գայ։ Աստուածային փոփոխութիւն չի գայ։ Կ'ուզե՞ս։ Վստահ եմ ոչ։ Իսկ դուն կ'ուզես աստուածային փոփոխութիւնը միշտ ըլլայ կեանքիդ մէջ։ Ամէն ժամանակ աստուածային փոփոխութիւն քու կեանքիդ մէջ։ Երեք կարեւոր բան կայ։ Ոչ թէ քարոզը միայն լսած ատենդ, Աստուածաշունչ կարդացած ատենդ ալ։ Երեք բան։ Լսես Աստուծոյ խօսքը, ընդունիս, ամենը կարեւոր կէտեր են։ Ընդունիս երկրորդը, երրորդը, ամենակարեւորներէն նորէն, որ մարդիկ երկու հատ կ'ընեն ատեններ, երրորդը չեն ըներ, փոփոխութիւնը չի գար, կը լսեն, կ'ընդունին, կը լսեն, կ'ընդունին, կը լսեն, կ'ընդունին, փոփոխութիւն չի գար, կը հիասթափուին։ Լսեցէք, սիրելիներ, Աստուծոյ խօսքը ինքը Աստուածաշունչը կ'ըսէ active խօսք է, գործող խօսք է, շարժող խօսք է։ Ինքը գործի մէջ է, շարժի մէջ է, բայց միայն հնազանդողները իրեն կը մտնեն այդ շարժին մէջ, այդ փոփոխութեան մէջ։ Ուրեմն լսել, ընդունիլ եւ հնազանդիլ։ Ընդունիլն ալ կարեւոր է, Որովհետեւ մարդ կայ միայն կը լսէ, բայց չ'ընդունիր։ Արդէն կրնայ ըլլալ նստիս անանկ լսես, որ ամէն բան լսեր ես, գիտես։ Ոչ, նայեցէք, մէկ հատ Աստուածաշունչի մէջ օրինակ մը կայ, որ շատ չի խօսուիր իր մասին, հետաքրքիր է, իմ միտքս եկաւ պատրաստած ատենը քարոզս։ Ո՞վ լսեր է, որ կար Իսրայէլի մէջ վարդապետ մը Նիկոդեմոս անունով։ Շատ հետաքրքիր տեղ է ասիկա Աստուածաշունչի մէջ, Յովհաննէս Աւետարանին մէջ։ Եւ ես օրինակ մը քաղեցի աս մարդէն։ Նիկոդեմոսը գրուած է Իսրայէլի մէջ վարդապետ էր, ուսուցիչ։ Եւ երբ որ տեսնես, գրուած է եկաւ Յիսուսին, իր կունով եկաւ Յիսուսին, լսելու իրեն, եւ Յիսուսը սկսաւ բաներ ըսել իրեն, որ Իսրայէլի մէջ եղող այս վարդապետը չէր լսած։ Բայց ի՞նչն էր հետաքրքիր, գիտե՞ս։ Խոնարհ էր այս մարդը, որպէս օրինակ, խոնարհ ականջ ունենալու օրինակ։ Ես օր մը հասկցայ, որ եթէ կ'ուզես, Սերժ, կեանքիդ մէջ Աստուծոյ խօսքը պտուղ բերէ, պէտք է իրեն հանդէպ խոնարհ ականջ ունենաս։ Չի բաւեր ականջ ունենաս, խոնարհ ականջ ունենաս, որովհետեւ Առակաց գիրքը կ'ըսէ, ձեր իմաստութեան, հասկացողութեան մի վստահիք, այլ ամբողջովին Տիրոջ ապաւինեցէք։ Քու հասկացողութեանդ մի վստահիր, կ'ըսէ, այլ Տիրոջը ապաւինիր։ Այսինքն, քու հասկացողութեան փոխարէն իր հասկացողութեան տուր քու ականջդ։ Ատի խոնարհութիւն կ'ուզէ։ Եւ տեսնես թէ աս մարդուն վիրաւորական բաներ ըսաւ Յիսուսը։ Օրինակ, վերստին ծնունդի մասին խօսեցաւ, աս վարդապետը Իսրայէլի, գիտես, ըսաւ որ ինչպէ՞ս այսինքն վերստին ծնունդ, մէկ հատ ա պիտի մտնենք մամային փորը ետ ելլենք։ Չէր գիտեր ինչ խօսի կոր։ Յիսուսը վիրաւորական չէր, բայց ըսաւ բաներ, որ ծանր էր, ըսաւ, եթէ դուն Իսրայէլի մէջ վարդապետ ես, աս բաները չես գիտեր։ Եթէ երկրային բաներ դեռ կը խօսիմ կոր եւ չէք հասկնար կոր, ուր է որ երկնային բաներ խօսիմ ձեզի հետ։ Մէկ խօսքով, մարդը ունէր խոնարհ ականջ լսելու բաներ, որ չէր գիտեր։ Ատոր համար աս ամէնը քեզի ըսի, որ դուն ամէն ժամանակ Աստուծոյ առջեւ գաս այն խոնարհութեամբ, որ ես բաներ կայ չեմ գիտեր եւ կ'ուզեմ գիտնալ, Տէր Աստուած, քու խօսքէդ։ Ամէն։ Սիրելիներ, հետաքրքիր է Աստուծոյ յայտնութիւնները եւ այն ամէն ինչին մասին, որ պիտի խօսիմ։ Կ'ուզեմ ականջներդ լաւ բանաս։ Կ'ուզեմ ականջներդ լաւ բանաս։ Վերնագիրը ասանկ է այսօրուայ խօսքին։ Ծառայողները աւելի քիչ մը կեդրոնանան եւ ամէնքս կեդրոնանանք Աստուծոյ խօսքին վրայ։ Այսօրուայ վերնագիրը ասանկ է. մարդոց նկարները եւ իրենց իրական տեսքը։ Մարդոց նկարները եւ իրենց իրական տեսքը։ Հիմա դուն ինծի պիտի ըսես, ասի ինչ քարոզ է ասի, այսինքն, ես քեզի ըսեմ, շատ խորունկ քարոզ է ասի հիմա։ Շատ խորունկ հոգեւոր բաներ պիտի խօսինք իրար հետ։ Բայց վերնագիրը ասի է, եւ աս վերնագրի համաձայն համեմատութիւններ մենք պիտի ընենք իրականութեան հոգեւոր բաներու մէջ։ Հիմա ասանկ է, նայեցէք, մարդոց նկարները, ինչ նկար նկատի ունիմ, որ ինծի ըսես, իրական նկար։ Ասի, նայեցէք։ Ֆոտօ, նկար առինք իրար հետ։ Մարդոց նկարները եւ իրենց իրական տեսքը։ Հիմա, քիչ մը պիտի խօսիմ բաներու մասին, որ այսօրուայ իրականութիւն դարձեր է ընդհանուր, եւ յետոյ ունիմ բաներ համեմատելու իր հետը հոգեւոր, որ Աստուածաշունչը կը խօսի ատոր մասին։ Նախ կ'ուզեմ Աստուծոյ առջեւ բան մը ըսել եւ կ'ուզեմ դուք այդ վստահութիւնը ունենաք, որ ես երբ որ կու տամ օրինակներ, նախ նկատի չունիմ որեւէ մէկուն եւ պարզապէս օրինակը կու տամ այն հիման վրայ, որ իրականութիւններ են այսօր աշխարհի մէջ, բայց ոչ դատելով, այլ ցաւելով։ Տարբերութիւն կայ։ Հիմա նայեցէք, ձեր օգնութեան կարիքը ունիմ աս քարոզը քարոզած ատենս, որովհետեւ հարցումներ կայ մէջը։ Ուրեմն աս վերնագիրը, ինչպէս որ գրուած է, ճիշդ նոյն հարցումները ունի։ Մարդոց նկարները եւ իրենց իրական տեսքը։ Ուրեմն այսօր իրականութեան մը առջեւ ենք, որ կը կատարուի կոր, եւ աղօթքի ժամանակ սկսաւ աս մտքերը գալ ինծի, որ կայ այսպիսի իրականութիւն մը։ Առաջին հարցումս, մարդ կա՞յ, որ իրեն միշտ նկարով տեսած ես, հանդիպելէդ վերջ իրական, շուարած ես, ի՞նքն է մը, ինքը չէ մը։ Ասանկ դէպք մը եղած է հետդ, հետս եղած է։ Միշտ նկարով տեսած ես իրեն, Instagram-ին նկարով օրինակ։ Եւ երբ որ 3 տարի վերջ հանդիպած ես հետը, շուարած ես, ի՞նքն է մը, ինքը չէ մը։ Հիմա, ինչո՞ւ։ Որովհետեւ այսօր, սիրելիներ, մարդիկ իրենց նկարներով սկսած են փոխել իրենց իրական տեսքը։ Ես կ'ուզեմ հասկնալ, եթէ հոս միաբան համաձայն մարդիկ կան։ Մարդիկ, հա, ատի բան մը ըսեմ ձեզի, նկատի չունիմ աղջիկներ միայն, օքէյ, արդէն օրերու մէջ ենք աղջիկ եւ տղայ, բոլորիս մասին է խօսքը։ Բոլորիս մասին է խօսքը։ Մարդիկ այսօր սկսած են նկարներուն մէջ փոխել իրենց իրական տեսքը։ Ասանկ ըսեմ, այսինքն, այսօր հազարաւոր մարդիկ իրենց կը ճանչնան կոր ատ նկարով, որ ինքը ներկայացուցած է, այլեւս հազարաւոր մը, 1000 մը, մի քանի հարիւր մը, սոցցանցերուն վրայ, social media-ի վրայ, քանի հատ որ հետեւորդ ունի, կ'աղաչեմ ձեզի, աս ամէն խօսածս անանկ պիտի կապուի հոգեւոր բաներու, լաւ մտիկ ըրէք։ Մարդը շատ մարդոց, մի քանի հազարի, ներկայացուցած է ինքզինքը նկարով մը, որ իրական իր տեսքին հետ կապ չունի։ Այսինքն ինքը ինչպիսին որ կայ, նկարին մէջ լման ուրիշ է։ Հիմա առաջին հարցումը, որ ձեզմէ կրնայ գալ, հովիւ, այսինքն դուն հիմա դէ՞մ ես, որ մենք նկարը, որ կը նկարուինք, որ շտկենք, անանկ իջեցնենք։ Ոչ։ Ես չըսի շտկել, ես ըսի փոխել։ Քանի անկեղծ եկէք բան մը խօսինք, շտկելուն եւ փոխելուն մէջ տարբերութիւն կայ։ Շտկելուն եւ փոխելուն մէջ շատ տարբերութիւն կայ։ Եթէ քիթիդ չափը, շրթունքներուդ չափերը փոխուած է, արդէն դուն ուրիշ մարդ ես հոն։ Եթէ 2 սանտիմեթրը 3 եղեր է, հակառակը պզտիկ չընեն, չէ՞, 2-ն 1.5 եղեր է, արդէն փոփոխութիւն կայ, շտկել չկայ։ Մէկ խօսքով, նայեցէք ինչ կ'ըլլայ կոր հոստեղը։ Մարդը ներկայացուցած է ինքզինքը շատ մարդոց նկարով մը, որ իրական իր տեսքը ատի չէ։ Եթէ խօսինք ասոր մասին խորունկ, շատ բաներու մասին կրնանք խօսիլ, շատ պատճառներ կրնանք գտնել եւ ցաւալի է։ Եւ ասիկա այսօր դարձած է իրականութիւն։ Եւ այսօր հնարաւորութիւններն ալ շատ են ատ ամէն ինչի համար։ Եւ հիմա ես կ'ուզեմ որ քիչ մը մարդուն հոգեբանութեան մասին ա խօսիլ։ Եւ հիմա ինքը մարդը հոգեբանութեան մէջ իրեն բոլորին առջեւ, ինչպէս որ ինքը ներկայացուցած է ինքզինքը, կը կարծէ որ ինքն ալ ատանկ է։ Բայց ինքը ատանկ չէ։ Հոգեբանական բաներ կ'ըլլայ կոր հոստեղը։ Մարդը կ'ուրախանայ կոր այդ իրականութիւնով, որ 3000 իր հետեւորդները կը ճանչնան կոր իրեն այն, ինչով որ ուզեց ինքը ներկայացնել, բայց իրականութեան մէջ ինքը այդպէս չէ։ Եւ ասիկա լուրջ հարց է։ Դժբախտաբար, աւելի երիտասարդները ասոր մէջն են, բայց եկէք անկեղծ ըլլանք, արդէն սկսաւ տարիք չի ճանչնալ, սկսաւ չի ճանչնալ այլեւս, ճիշդ է կամ ոչ, դժբախտաբար։ Ամէն ինչ ցաւալի եւ դժբախտաբար չէ հոս ասոր մէջ, բայց բաներ կայ, այո։ Բաներ կայ, այո, որովհետեւ աս ինչ որ ես կը խօսիմ կոր հիմա, կրնայ ըլլալ շատ անձնական քեզի, ըսեմ, ցաւ չի պատճառեր, բայց եթէ մէկ հատ սրտանց մտածես վիճակը սերունդին, ցաւ կը պատճառէ։ Եթէ մտածես վիճակը այն հոգեբանութեան, որ այսօր մարդոց մէջ կայ, որ կ'ուզեն որ ասանկ բաներ ընել, ինքը ունի արմատներ եւ ատոնք առողջ արմատներ չեն։ Որովհետեւ, եթէ կ'ուզէք քիչ մը խորունկնամ եւ հարցեր տամ, եւ սկսիմ ինչուներ դնել այդ ամէն ինչին քով, պատճառներ կայ։ Օրինակ, ինչու ատ եղածին քով մէկ հատ, եթէ ինչու մը դնեմ, արդեօք ինչու կրնայ ալ պատասխանուի, արդեօք նախանձ։ Ամէն մէկը իր կեանքի մէջ, իր շրջապատին մէջ, իր բնագաւառին մէջ, արդեօք մարդիկ նախանձի պատճառով աս ամէնը կ'ընեն կոր։ Արդեօք մարդիկ կ'ապրին կոր համեմատութիւնով, լսեցէք աս բառը, համեմատութիւնով, արդեօք մարդիկ կ'ապրին կոր համեմատութիւնով եւ ատոր պատճառով համեմատուելով ուրիշներու հետ կը փորձեն կոր իրար նմանուիլ։ Արդեօք, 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 արդեօք մարդիկ մերժուած են ըսելով աս ամէնը կ'ընեն կոր։ Եւ ես որ հիմա կ'ըսեմ որ արդեօք, ինքը իրականութեան մէջ հարցում չէ, իրականութիւն է։ Պատասխանը ճիշդ է։ Արդեօք չէ։ Կայ աս ամէն ինչին ետեւը, եթէ ուզես գտնել։ Լսեցէք, սիրելիներ, ես կ'ուզեմ շատ լաւ հասկնաք, որ այն ինչին մասին ես որ կը խօսիմ, որ ատի չէ, որ դուն պարզապէս կ'ուզես քու նկարը չթքել։ Չէ, իմ խօսածս ատ է, որ դուն քու տեսքդ կ'ուզես փոխել, քու տեսքդ կը փոխես, եւ իրական քու տեսքիդ հետ հեչ նոյնը չէ այդ նկարը։ Եւ միշտ քու նկարներուդ մէջ դուն ուրիշ մէկն ես։ Քու կարծիքով եւ ճաշակով աւելի անուշիկ ես այդ նկարին մէջ։ Որ կ'ընես կոր, վստահ։ Բայց եթէ աս արդեօքները հարցնենք, արդեօք իրական են, այո։ Արդեօք այսօր շատ բարձր է համեմատութեան մրցումը մարդոց մէջ, որ մարդիկ համեմատուելով իրար հետ սկսած են իրենց իրական տեսքէն, նայեցէք, իմ քարոզիս ամենալուրջ կէտը հոս է հիմա։ Իրական տեսքէն կ'ուզեն որ դուրս ելլել եւ իրենց նկարներ շինել, որ իրականին հետ կապ չունի։ Ես ձեզի բան մը ըսեմ, ասիկա գրեցէք տեղ մը։ Համեմատուող կեանքը միշտ ալ պարտուած է։ Համեմատուող կեանքը միշտ ալ պարտուած է։ Առաջին բանը, որ միտքս կու գայ, Աստուածաշունչին մէջ Սաւուղն է, որովհետեւ իր անկումի օրը սկսաւ այդ օրը, երբ ինքը համեմատեց ինքզինքը ուրիշին հետ, որուն անունն էր Դաւիթ։ Լսեց իր անունը կը պոռան եւ կ'ըսեն որ Սաւուղը հազարաւորներ ջարդեց։ Մինչեւ այդ վայրկեան ուրախ էր։ Յաջորդ նախադասութիւնը իրեն խանգարեց։ Բայց Դաւիթը 10 հազարներ ջարդեց։ Եւ գրուած է, գրուած է, Սաւուղը, մեր մաքուր հայերէնով, այդ վայրկեան թթուեցաւ։ Աւելի մաքուր հայերէնով՝ հաշուուն չեկաւ։ Այդ վայրկեան ոխ բարձրացաւ, նախանձ բարձրացաւ, հակառակութիւն բարձրացաւ։ Բայց իմ նիւթս այսօր Սաւուղը եւ Դաւիթը չէ, իմ նիւթս արդեօք համեմատութեան պատճառով է, մերժուածութեան պատճառով է եւ նախանձի պատճառով է եւ ասոր պէս ուրիշ բաներ։ Այո, սիրելիներ, ես յատուկէն կը զգուշացնեմ երիտասարդներուդ, բայց բոլորին նաեւ։ Եւ առիթը կ'ուզեմ օգտագործել աս քարոզին մէջ, առիթը կ'ուզեմ օգտագործել ըսելով, որ վերադարձիր քու ճշմարիտ իրականութեան, որ Աստուծմէ ստեղծուած է, որ հիանալի է։ Աս վերջին մի քանի տարին, չեմ գիտեր քանի տարին, բայց մի քանի տարին կը յիշեմ, մանաւանդ տարեդարձի օրերս, բան մը կայ, վարժութիւն մը կայ, որ կ'ընեմ կոր, եւ ատիկա ճշմարիտ է, կը բանամ կոր այդ Սաղմոսը, որ Դաւիթը 139-րդ խօսքի մէջ կ'ըսէ, որ ահաւոր եւ սքանչելի կերպով ես ստեղծած ինձ, ով Աստուած, չէ՞։ Որ դուն ես ձեւաւորած ինծի իմ մօրս որովայնին մէջ եւ սքանչելի կերպով ես ստեղծած ինծի։ Լսեցէք շատ լաւ։ Սքանչելի կերպով։ Ատոր համար ես կ'ուզեմ քեզի ըսել, որ դուն սքանչելի կերպով ես ստեղծուած։ Սքանչելի տեսք ունիս քու տեսակիդ պէս։ Եւ ես միշտ կ'ուզեմ, որ այն ինչ որ եկեղեցին կը փոխանցուի, եկեղեցին ալ փոխանցէ, որովհետեւ այսօր մարդիկ պէտք ունին շատ թակարդներէ, վայրըսներէ ազատուելու։ Մանաւանդ հիմա որ կը նայեմ որ երիտասարդներուդ, այսօր շատ երիտասարդներ, ձեզի երիտասարդներ պէտք ունին, որ երթաք ըսէք, որ լսէ, սքանչելի կերպով ես ստեղծուած։ Կը բաւէ քիթիդ չափերը փոխես ամէն նկարի մէջ։ Կը բաւէ մէյ մը վեր հանես, մէյ մը վար իջեցնես, մէյ մը աջ տանիս, մէյ մը ձախ տանիս։ Իմ բառերով կ'ըսեմ կոր հիմա։ Եւ ցաւալի իրականութիւնը կու գայ որ այնտեղ, ուր որ մարդիկ սկսած են ապրիլ եւ ներկայանալ նկարով մը, որ իրենց իրական տեսքին հետ կապ չունի, իրական հայելիին առջեւ։ Դեռ ֆիզիքականին մէջն ենք, կը զգաք կոր, հոգեւոր չանցանք, պիտի անցնինք։ Բայց ֆիզիքականն ալ հոգեւոր արմատներ ունի։ Ատոր համար կը խօսինք կոր ասիկա։ Եւ ես կը խօսիմ կոր բանի մը մասին, որ դուն կրնաս մտածել եւ տեսնել խորունկ տեղերը, որ կայ հոգեբանութիւն մարդոց մէջ, զարնուած հոգեբանութիւն, վիրաւորուած հոգեբանութիւն։ Եւ ասանկ իրականութեան մը առջեւ ենք, սիրելիներ, որ շատ ցաւալի է եւ զգուշացնող է։ Բայց երթանք աւելի խորունկը եւ կարդանք Երկրորդ Տիմոթէոս, երրորդ գլուխ։ Աս մեր նիւթին հետ կապուած ինչ հոգեւոր խորունկ բաներ կայ։ Ես կ'ուզեմ քարոզին մինչեւ վերջը յիշես այն օրինակը, որ տուի, ֆիզիքական օրինակով, որ նոյնը տեսնենք հոգեւոր դաշտին մէջ։ Քանի որ ֆիզիքականը օրինակ մը չէր, ճշմարտութիւն մըն էր, որ օրինակ տուի։ Իրական օրինակ մըն էր։ Հիմա կարդանք։ Գիտցիր, թէ վերջին օրերը չար ժամանակներ պիտի գան։ Ուրիշ թարգմանութիւններու մէջ չար չէ, այլ դժուար նաեւ կ'ըսէ։ Չար, դժուար, դժուար ժամանակներ պիտի գան։ Հիմա կեդրոնացիր, մէկ-մէկ շեշտեմ մարդոց տեսակի մասին, որ կը խօսի։ Վասն զի մարդիկ պիտի ըլլան անձնասէր, արծաթասէր, մասնաւոր կամաց կարդամ որ։ Մարդիկ պիտի ըլլան անձնասէր, արծաթասէր, ամբարտաւան, հպարտ, հայհոյիչ, ծնողներու անհնազանդ, ապերախտ, անսուրբ, անգութ, անհաշտ, բանսարկու, անժուժկալ, ինչ երկար է, դաժանաբարոյ, բարին չսիրող, մատնիչ, յանդուգն, գոռոզ, աւելի հեշտասէր, քան թէ աստուածասէր, հեշտասէր, այսինքն ցանկասէր, իրենինը առաջ Աստուծմէ։ Հիմա, աս ամէնը լսեցի՞ք։ Բուն կարեւոր նախադասութիւնը աս ամէն ինչէն վերջ է։ Որոնք Ո՞վ, որոնք ո՞վ, որ ո՞վ, աս մարդիկ որ խօսեցանք, որոնք աստուածապաշտութեան կերպարանքը ունին։ Մէկ վայրկեան։ Մէկ վայրկեան։ Անձնասէր, արծաթասէր, ամբարտաւան, հպարտ, հայհոյիչ, ծնողներու անհնազանդ, ապերախտ, անսուրբ, անգութ, անհաշտ, բանսարկու, աս նոր նորէն կարդամ որ, անժուժկալ, դաժանաբարոյ, բարին չսիրող, մատնիչ, յանդուգն, գոռոզ, աւելի հեշտասէր, քան թէ աստուածասէր, որոնք, աս մարդիկ, աստուածապաշտութեան կերպարանքը ունին, բայց անոր զօրութիւնը ուրացած են, եւ դուն անոնցմէ մէկդի կեցիր։ Որոնք աստուածապաշտութեան կերպարանքը ունին։ Ուրիշ բառերով, աստուածապաշտութեան նկարը ունին։ Քիչ առաջ ինչի՞ մասին խօսեցաք, կը յիշէ՞ք կոր։ Նկար, իրական տեսք։ Եւ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, ինչո՞ւ կ'ըսէ սկիզբը, որ վերջին ժամանակներուն դժուար ժամանակներ պիտի գայ։ Որո՞ւ կ'ըսէ կոր, կ'ուզեմ որ զգուշացնենք։ Կ'ըսէ կոր Տիմոթէոսին, եկեղեցիին, երէցին, պատասխանատուին։ Կ'ըսէ կոր վերջին օրերուն դժուար ժամանակներ, չար ժամանակներ պիտի գայ։ Եւ Աստուածաշունչը արդէն 2000 տարի առաջ հռչակեց վերջին օրերու մէջ ըլլալը։ Լաւ, ի՞նչ դժուար ժամանակներուն մասին կը խօսի կոր։ Քանի որ դուն նախադասութիւնը կը սկսիս, ատոր համեմատ կը շարունակես, չէ՞։ Քու նիւթիդ համեմատ կը շարունակես։ Նիւթը ասանկ սկսաւ. վերջին օրերուն դժուար եւ չար ժամանակներ պիտի գայ։ Այսինքն, մարդիկ պիտի ըլլան մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ։ Okay, ատոր ամենամեծ վտանգը, որ հակառակ որ անանկ պիտի ըլլան մարդիկ, պիտի ունենան աստուածապաշտութեան կերպարանքը։ Ուրեմն, ինչո՞ւ դժուար է եւ չար օրեր է նաեւ վերջին ժամանակները շատ, որովհետեւ կայ երկու տեսակ թշնամու, երկու տեսակ կարեւոր մարտավարութիւն, եւ հոգեւոր, եւ ֆիզիքական։ Ըսեմ ձեզի ինչպէս է։ Մէկ հատը որպէս թշնամի յայտնի, official ձեւով, որպէս թշնամի կը յարձակուի քու վրադ, ասի մէկ թշնամու մարտավարութիւնն է, յստակ, որպէս թշնամի քու դէմ, բայց երկրորդը աւելի վտանգաւոր է։ Քու մէջէդ կ'ուզէ քեզի պարտեցնել։ Եւ այդ թշնամութիւնը, այդ թշնամու գործունէութիւնը ինքը յայտնի չէ, ինչպէս որ սահմանին վրան է, ինքը ներսէն է, կերպարանք ունենալով, որ քու բարեկամն է։ Ասի իրական պատերազմական իրականութիւն է, եւ այսօր Աստուած եկեղեցին կը զգուշացնէ, որ վերջին ժամանակներու յատուկ յարձակումներէ, վայրըսներէ եւ նկարներէ, կերպարանքներէ, որ կ'ուզէ կոր հագնիլ հաւատացեալին, տալով իրեն նկար մը, որ ունի աստուածապաշտութեան կերպարանք, բայց իրական տեսքը ուրիշ է։ Եւ ասոր մարտավարութեան անունն է թշնամին ներսէն, ինչպէս կ'ուզէ կոր քեզի հարուածել։ Որովհետեւ համաձայն Աստուածաշունչին, դուն չես կրնար աստուածապաշտութեան կերպարանք ունենալ եւ իրական աստուածապաշտ կեանք չապրիլ։ Կրնաս ունենալ կերպարը, բայց ոչ իրական տեսքը։ Եւ եթէ իրական տեսքը չկայ, ուրեմն ամէն ինչ fake է, ինչպէս որ այդ նկարը fake է։ Ինչ որ կայ սրտիս մէջ, ըսեմ ձեզի, աս խօսքը եկեղեցին կ'ուզէ կոր եւ պաշտպանել, եւ զգուշացնել, եւ պէտք է նէ ազատագրել այսօր աս խօսքով։ Զգուշացնելը ատ է, որ դուն լսելով կը պաշտպանուիս ատ յարձակումէն, ատ կեանքի ձեւէն, կերպէն, եւ քեզի կը պաշտպանէ Աստուծոյ խօսքը, եւ պէտք է նէ կ'ազատագրէ հիմակուայ շարունակուող յայտնութիւններուն հիման վրայ։ Հիմա նայեցէք, սիրելիներ, որ կ'ըսէ աստուածապաշտութեան կերպարանքը ունին, բայց անոր զօրութիւնը ուրացած են, ի՞նչ կապ ունի Աստուծոյ զօրութիւնը ատ նիւթին հետ։ Ըսեմ ձեզի, որովհետեւ ուր որ Աստուծոյ զօրութիւնը չի կայ, հոն չի կայ իրական կեանքի փոփոխութիւն։ Որովհետեւ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, իրենք ասոնք են, մէկ, երկու, երեք, չորս, հինգ, որ պէտք չէ անանկ ըլլան, քանի որ Յիսուս Քրիստոսը չի խաչուեցաւ, իր արիւնը չի թափեց եւ չի հռչակեց ըսելով կատարուեցաւ, որպէսզի դուն շարունակես ապրիլ մեղքի ստրկութեան մէջ կամ ինկած մարդկութեան բնաւորութեան բռնուած։ Յիսուս Քրիստոսը խաչուեցաւ բառին բուն իմաստով, որպէսզի կեանքեր փոխուին։ Քեզի բան մը խոստովանիմ, եւ որ հոս կեցեր էի քիչ առաջ, եւ միշտ աս վերջերս իմ աղօթքս է, եւ ասի կ'ըսեմ որ, որ եկեղեցիին աղօթքն ատի ըլլայ։ Գիտես ի՞նչ էր աղօթքս։ Տէր, փոխուած կեանքեր կ'ուզեմ որ տեսնել։ Որովհետեւ կրնայ շատ մարդ հաւաքուի, բայց փոխուած կեանքերն են, որ կը փառաւորէ Աստուած։ Ատոր համար նպատակը շատ մարդը չէ, նպատակը փոխուած կեանքն է եւ կեանքերը։ Հա, թող ըլլան շատ, ատի չէ նիւթը հիմա։ Ատոր համար հոս Աստուածաշունչը կ'ըսէ, բայց անոր զօրութիւնը ուրացած են, որովհետեւ դեռ գոռոզ են, որովհետեւ եթէ Աստուծոյ զօրութիւնը ըլլար, պիտի չի գոռոզ ըլլային դեռ։ Որովհետեւ Աստուծոյ զօրութիւնը ուրացած են, որովհետեւ դեռ նախանձ են, որովհետեւ ծնողներուն անհնազանդ են, որովհետեւ նշաններ կայ, որ Աստուծոյ զօրութիւնը չի կայ հոն, որովհետեւ եթէ Աստուծոյ զօրութիւնը կայ, պիտի դուրս վռնտէ ամէն բան, որ չարէն է, եւ կեանքեր փոխուի։ Ատոր համար, սիրելիներ, խնդրեմ եղբայրս գայ նուագէ։ Վտանգը ո՞ւր է հիմա մեր նիւթին։ Քիչ առաջուայ համեմատութիւնը հիմակուայ համեմատութեան հետ։ Պատրա՞ստ ես։ Որոնք աստուածապաշտութեան կերպարանքը ունին, նկարը, բայց իրենց տեսքը ուրիշ է, քանի որ դեռ գոռոզ են։ Քանի որ դեռ նախանձ են։ Քանի որ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, ուր որ, նայիր, ուր որ մարմնի գործերը կայ, հոն հոգիի գործերը չի կայ, ատի հակասող իրականութիւն է։ Ատոր համար քիչ առաջուայ համեմատութիւնը կու գայ այն համեմատութեան հետ հիմա, որ կայ նորէն, կայ նորէն այդ նկարներու օրինակով ճշմարտութիւն մը մարդոց մէջ։ Ես պիտի չի ըսեմ, պիտի չի շեշտեմ ոչ մէկուն կամ ոչ մէկ բան մը, պիտի ըսեմ մարդոց մէջ։ Հաւատացեալ, եկեղեցի, մեր մասին կը խօսիմ որ, բոլորի մասին կը խօսիմ որ, մէկու մը նկատի չունիմ յատուկ, բայց նկատի ունիմ բոլորին, որպէս մարդ։ Նայեցէք Աստուածաշունչը ինչ կ'ըսէ։ Ինչպէս որ քիչ առաջուայ օրինակին համաձայն մարդիկ իրենց իրական տեսքը կը փոխեն որ փոխարինելով ուրիշ նկարներու, եւ կը ներկայացնեն որ ուրիշ նկարներով ինքզինքնին, բայց իրական տեսքը ուրիշ է, այսօր նոյն Աստուած, Աստուծոյ խօսք է ասի։ Աստուած կ'ըսէ այսօր նոյն պրոբլեմը կայ մարդոց մէջ, թող ծանր ըլլայ, բայց պիտի ըսեմ, նոյն պրոբլեմը կայ եկեղեցիին մէջ, նկատի ունիմ Քրիստոսի մարմինը աշխարհի մէջ, պրոբլեմը կայ եկեղեցիին մէջ, Աստուած կ'ըսէ, նոյն պրոբլեմը, ուր որ աշխարհի օրինակով կայ, այդ օրինակը, որ ինչպէս մարդիկ իրենց նկարները կը փոխեն։ Ֆիզիքական օրինակը փոխարինելով հոգեւոր իրականութեան, Աստուծմէ խօսք է ասի, Աստուած կ'ըսէ, նոյն օրինակը փոխարինուեցաւ իմ ժողովուրդի մէջ այսօր։ Եւ Աստուածաշունչը կը խօսի ատոր մասին։ Քիչ առաջուայ տուած օրինակս Պօղոսը գրեց։ Կ'ըսէ իրենք ասանկ են, ասանկ են, բայց ունին աստուածապաշտութեան կերպարանքը։ Ներողութիւն, հարցում մը պիտի հարցնեմ։ Ինչպէ՞ս այսինքն կերպարանքը ունին աստուածապաշտութեան։ Այսինքն, երբ որ նայիս, աստուածապաշտութեան նկար կայ հոն, կերպարանք կայ, վտանգ կայ ատէ արդէն։ Որովհետեւ եթէ կ'ըսէ որ աստուածապաշտութիւն, ուրեմն պիտի ըլլայ բաներ, որ տպաւորէ քեզի որպէս աստուածապաշտութիւն։ Պօղոսը կ'ըսէ որ աստուածապաշտութեան կերպարանքը ունին։ Այսինքն, երբ որ նայիս, կերպարը կայ աստուածապաշտութեան։ Բայց իրենց զօրութիւնը ուրացած են։ Իրենք այդ ամէնն են, բայց նաեւ այդ կերպարանքը ունին։ Ըսեմ ձեզի ինչ կ'ըլլայ կոր։ Զգուշացէք, պէտք է նէ ազատագրուեցէք եւ բժշկուեցէք։ Եւ խօսքը միշտ առաջինը ինծի կ'առնեմ։ Ասիկա կ'ըլլայ կոր, սիրելիներ։ Աստուածապաշտութեան կերպարանքը ունի, բայց Աստուծոյ զօրութիւնը ուրացած է, եւ այդ ամէն կէտերը, որ շեշտեցինք քիչ առաջ, հակառակ անոր, որ 3 տարի հաւատացեալ է, կայ, օրէ օր աւելի տեսքով աստուածապաշտութեան տեսքը կ'ընդունի կոր, բայց դեռ գոռոզ է, ինչո՞ւ արդեօք։ Ահաւասիկ ուր է հարցը։ Ահաւասիկ ուր է հարցը։ Ձեւականութիւնը կայ, բայց իրական տեսքը ուրիշ է։ Ատոր համար Աստուած իր խօսքով կը զգուշացնէ կոր աստուածապաշտ ձեւականութիւնէն վերադառնալու իրական աստուածապաշտութեան տեսքին։ Ինչպէս որ միւս օրինակով, ձեւական նկարներէն դէպի իրական տեսքին, որ Աստուած քեզի ստեղծեր է, կեցիր հայելիին առջեւ, փառք տուր քու դէմքիդ համար։ Եւ մի ուրախանար AI-ին շինած fake քու քիթովդ, կը ներէք, իրական է, եանի, մաքուր հայերէնով։ Մէկ ժամ ալ կը նստիս, wow, ներ։ Եւ քեզի ամենաուրախացնելիք բաժինը, որ 3000 follower-ներդ ատի տեսան։ Վերադարձիր իրական տեսքիդ։ Եւ վերադարձիր իրական աստուածապաշտութեան տեսքիդ։ Նաեւ երկրորդ, որ ձեւականութիւնէն դուրս եկուր եւ եկուր իրական աստուածապաշտութեան կերպարիդ մէջ մտիր։ Որովհետեւ գրուած է. «Զօրութիւնը ուրացան»։ Սիրելիներ, Աստուծոյ խօսքը նաեւ խիստ է, ըսեմ ինչու։ Որովհետեւ Աստուծոյ խօսքը երբեք փոխզիջման մէջ չի մտներ։ Կ'ըսէ. «Որդին ունիս, նոր կեանք ունիս»։ Կ'ըսէ. «Յիսուս Քրիստոսը, որ ձեզի ազատեց ձեր մեղքերէն»։ Կը խօսի Աստուածաշունչը։ Չի վախնար խօսելէն։ Կը խօսի, որ ազատեց։ Փոփոխութեան մասին կը խօսի կեանքի։ Աստուածաշունչը կը խօսի նոր կեանքի մասին։ Ատոր մէջ ի՞նչ կը մտնէ, գիտե՞ս։ Քիչ մը ցածցնենք, հաճիս։ Ատոր մէջ կը մտնէ նոր կեանք, նոր բնաւորութիւններ։ Այսինքն, ծնողները անպատուելէ դէպի ծնողները պատուելու, իրական փոփոխութիւն կեանքի, գոռոզութիւնէ դէպի համեստութիւն, հպարտութիւնէ դէպի խոնարհութիւն, հայհոյիչ բերան ունենալէ օրհնող բերան ունեցող, ճի՞շդ է կամ ոչ։ Ուրիշ, արծաթասէր ըլլալէ դէպի աստուածասէր ըլլալ, անձնասէր ըլլալէ դէպի աստուածասէր, աստուածապաշտ։ Բայց այսօր խանգարող իրականութիւնը, որ կրնայ վնասել, աստուածապաշտութեան կերպարանքն է, որ դուն կարծելով այդ կերպարանքը ունիս, խաբուած կ'ապրիս կոր, որ դուն ատ ես։ Ամէն կիրակի եկեղեցի սկսար գալ, հիմա քիթդ բարձրացեր է, տունի անդամներուդ կը ծեծես կոր։ Դուք մեղաւորներդ։ Իսկ դուն ջղայնութիւնէդ ազատուա՞ր։ Իսկ դուն գոռոզ էիր, հիմա լա՞ւ ես։ Ո՞ւր է Աստուծոյ զօրութիւնը։ Որովհետեւ ինծի չի հետաքրքրեր, որ կերպարը ունիս, ներողութիւն, այո, կերպարանքը ունիս։ Իսկ զօրութիւնը Աստուծոյ, որ կը փոխէ։ Վտանգաւոր սահման, կերպարանք, ձեւականութիւն եւ իրական տեսք։ Եթէ Աստուածաշունչը կը խօսի, որ կայ աստուածապաշտութեան կերպարանք, fake, ինծի առաջին ապշեցնող բանը ատի էր արդէն, որ ինչպէս աս ամէնը վերջին ժամանակներուն զգուշացումին մէջ կայ, եւ յետոյ աստուածապաշտութեան կերպարանք ունին։ Ո՞վ, ատ մարդիկ ինչպէ՞ս։ Ճիշդ այնպէս, ինչպէս որ քիչ առաջ ատ օրինակը տուինք սկիզբը։ Երկու համեմատութիւն, երկու ճշմարտութիւն։ Ատոր համար, սիրելիներ, շատ, շատ, շատ կարեւոր է ասիկա։ Կարեւոր չէ ինչքան աստուածապաշտ անուշիկ նկար ունիս։ Լսէ ինծի, ի՞նչ եղաւ քու նախանձի հարցդ։ Լսէ, լսէ։ Կարեւոր չէ որքան աստուածապաշտ կերպար ունիս, ի՞նչ եղաւ քու գոռոզութեան հարցդ։ Կարեւոր չէ որչափ աստուածապաշտութեան կերպարանք ունիս, ի՞նչ եղաւ քու սրբութեան հարցդ։ Ինչ, լսէ, կարեւոր չէ որչափ աստուածապաշտ կերպարանք ունիս, ի՞նչ եղաւ բերնիդ խօսքերուն հարցը, որ ատեններ կրնաս կոր անիծել ուրիշներուն։ Աղուոր հարցումներ են, չէ՞, ժողովուրդ։ Լաւ է, չէ՞, որ ասանկ բաներ կը խօսինք։ Ինչո՞ւ կ'ըսեմ, որ կարեւոր չէ ինչ եղաւ կերպարանքը, որովհետեւ եթէ կերպարանքը կայ, որ կը ներկայացնէ նկարը, բայց տեսքը իրական ուրիշ է, լսէ ինծի, Աստուած ատ տեսքով կը տեսնէ քեզի, ատ նկարով, որ դուն ստեղծեր ես, չի գիտեր։ Ինքը ատ նկարէն կը զզուի արդէն, որ fake է։ Զգուշացում, զգուշացում ձեւականութիւնէ դէպի իրական կերպարանք։ Լսեցի՞ք ասի։ Զգուշացում ձեւականութիւնէ, ձեւական նկարներէ դէպի իրական կերպարանք։ Զգուշացում։ Լսէ։ Ամէնուն հետ ասանկ ես, ասանկ, չեմ գիտեր ինչպէս ընեմ։ Աս վերջերս ինծի կ'ըսեն, որ դուն լաւ դերասան կ'ըլլայիր։ Աստուծոյ հոգին եւ օծութիւնը ինծի բաներ կ'ընէ կոր։ Ասանկ բաներ չէի ըներ ես առաջ։ Ամէնուն ասանկ ես, ասի կ'ուզեմ լաւ տեսնես, ինծի չի տեսնես, թէ չես հասկնար։ Ասանկ ես, հովիւին տեսնես, նէ ասանկ ես։ Լսի, ի՞նչ կ'ընես կոր։ Ձեւի մէջ ես, իրական կերպարանքիդ դարձիր։ Իմ առջեւս ահանկ եղիր, որ հարցերը լուծենք։ Ատեններ բառերն ա կը փոխուի։ Հովիւ, պատուելի։ Ձեւականութիւն, զգուշացում դէպի իրական կերպարանք, ժողովուրդ։ Ասոր պէս քանի՞ հատ օրինակներ կայ։ Մտածելու տեղ կու տայ, չէ՞, մեզի ասոնք։ Զգուշացում, մտածելու տեղ։ Աստուած կ'ուզէ կոր տեսնել իր զօրութիւնը իր ժողովուրդին մէջ, ուրիշ բառերով։ Դժբախտաբար, երբ որ կ'ըսենք զօրութիւն, շատ ժամանակ մարդիկ կը մտածեն զօրութիւն, այսինքն մարդիկ կը թռին կոր։ Լսէ, Աստուծոյ զօրութիւնը կ'ուզէ կոր կեանքիդ մէջ աղտերը հանել քու կեանքէդ։ Աստուծոյ զօրութիւնը կ'ուզէ կոր փոխել բաներ քու կեանքիդ մէջ։ Աստուծոյ զօրութիւնը կ'ուզէ կոր ազատագրել քեզի։ Աստուծոյ զօրութիւնը կ'ուզէ կոր բնաւորութիւններդ փոխել։ Աստուծոյ զօրութիւնը կ'ուզէ կոր փոխել կերպարանքէն fake դէպի իրական աստուածապաշտութեան նկարը։ Ահաւասիկ վերջին օրերուն չար ժամանակները եւ վտանգը ուր է։ Կերպարանքին մէջ, ձեւականութիւն եւ իրական կերպարանքի մէջ մեծ տարբերութիւն։ Ատոր համար, սիրելիս, Աստուծոյ ալ պէտք չէ, մարդոց ալ պէտք չէ աստուածապաշտութեան կերպարանքը։ Աստուծոյ պէտք է եւ քու շուրջիդ մարդոց պէտք է աստուածապաշտութեան իրական կեանքը, որ դուն կ'ապրիս ամէն օր։ Ասի է։ Գիտե՞ս ինչ կ'ուզեմ կոր ըսել։ Աղուոր բան մը կրնամ ըսել։ Ֆիզիքական օրինակով եւ հոգեւոր օրինակով։ Նկարներէդ ելիր, վերադարձիր դէպի հայելի, ուր որ է իրականութիւնը։ Մէկ հատ ալ կ'ուզեմ կոր ըսել։ Նկարներէդ ելիր, դուք կը հասկնաք կոր, չէ՞, ես չեմ քարոզեր կոր, որ նկարներուդ մէկ հատ ալ չնայիս։ Կը հասկնաք կոր, հա՞։ Նկարներէդ ելիր, սուտ աշխարհէդ ելիր, գնա դէպի իրական հայելի։ Եւ ես քեզի ըսեմ, իրական հայելիին առջեւ թող Աստուած զարդարէ քեզի։ Շատ գեղեցիկ ես։ Ըլլայ ֆիզիքապէս, ըլլայ հոգեւորապէս։ Թող աստուածապաշտութեան կերպարանքը չէ, այլ աստուածապաշտութեան կեանքը։ Ինչպէս Յիսուս ըսաւ, ինչպէս Յիսուս ըսաւ, պիտի տեսնեն ձեզի եւ ձեր մէջը եղած սէրը եւ պիտի գիտնան, որ իմ աշակերտներս էք։ Ինչպէ՞ս։ Որովհետեւ աստուածապաշտութիւնը պիտի կեանքի վերածուի եւ ոչ թէ կերպարանք։ Եւ մարդիկ ատկէ յոգներ են։ Ես անձամբ շատ մարդ գիտեմ, որ ճիշդ ատկէ գայթակղեր են, որովհետեւ տեսեր են կերպարանքը, բայց տեսեր են իրական տեսքը, շատ սուտ է։ Եւ մարդիկ ըսեր են, ասեն է հոգեւորութիւնը, ինչի՞ս պէտք է, ես աւելի բարի եմ։ Օտար մոլորակէ չեմ եկած, ես աս աշխարհի մէջն եմ եւ գիտեմ մարդոց վիճակը ինչ է։ Եւ շատ ժամանակ հոգեւորները կ'այպանեն իրենց, ես իրենց հետ եմ, շիտակ են իրենք։ Շատ ժամանակ։ Այսինքն, պատճառաբանութիւններ կայ, որ մէջը ճշմարտութիւն կայ, դուն չես կրնար անարգել։ Կերպարանքը տեսեր են, ճշմարտութիւնը տեսեր են, ուրիշ է։ Միշտ տեսեր ես դուրսէն խօսքերս ուրիշ, մտեր ես կեանքս, ասոր խօսքերը եւ կեանքը։ Ես մէկու մասին չեմ խօսիր կոր, մենք իրաւունք չունենք մէկու մը դատելու։ Ես կը խօսիմ որ իմ մասիս։ Դուն ալ խօսիր քու մասիդ։ Եթէ տեսնես կերպարանքը կայ, բայց աստուածապաշտութեան կեանքը չի կայ, մեծ հարցման նշան։ Ինծի համար կ'ըսեմ որ։ Քանի որ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, օրէ օր աւելի իր պատկերին նման կ'ըլլանք մենք, պիտի ասի ըլլայ, ուրիշ տարբերակ չի կայ, եթէ Աստուծոյ մէջ ես։ Տարբերակ չունիս։ Որովհետեւ Աստուած աս տարբերակը տուաւ։ Իմ զօրութիւնս իմ ժողովուրդիս հետ, որ իրենց կը փոխէ միշտ։ Դէպի իմ նկարս, դէպի իմ նկարս։ Ո՞վ ըսաւ, որ ես իմ բնաւորութիւններէս 100% գոհ եմ։ Ես ամէն օր իմ բնաւորութիւններս կ'ուզեմ Յիսուսին աւելի նմանուի։ Եւ ես հիմա չեմ կրնար քալել անանկ 100% բնաւորութեան տէր մարդ որպէս կերպարանք, ինչի՞ս fake։ Ինչի՞ս պէտք է այդ կերպարանքը ընդունիմ իմ եղբօրս առջեւ, բայց իրական հայելիին առջեւ ուրիշ մէկն եմ ես։ Ինչի՞ն պէտք է ատի ըլլայ։ Աստուծոյ ժողովուրդ, ասի Աստուծմէ խօսք է, եւ ասի կ'ըսեմ նորէն։ Վերադարձէք ձեր նկարներէն դէպի հայելի։ Հայելիին առջեւ իրական փոփոխութիւնները կու գան։ Ճի՞շդ է կամ ոչ։ Այդ նկարներուն մէջ անցուցած ժամանակը, եթէ Աստուծոյ հետ անցնենք, շատ բաներ կը փոխուէր մեր կեանքի մէջ։ Քիթիդ չափն ալ լաւ է, ճակատիդ չափն ալ լաւ է, մազեր մի ցաներ բանով, ասանկ, առջեւը, որպէսզի մարդիկ տեսնեն։ Նորմալ ես, նորմալ։ Պէտք էր հայլի բերէի։ Իրական։ Աս քարոզին հայլին շատ պէտք էր։ Ժողովուրդ, իրական բաներ կը խօսիմ կոր կամ ոչ։ Ճշմարտութիւն են այսօր։ Ֆիզիքական օրինակով, որ ունի հոգեւոր պատճառներ եւ հոգեւոր։ Ուրեմն այսօրուընէ ասիկա զօրաւոր հոգեւոր վաքսին։ Կերպարանքը ընդունիլը չէ, այլ իրական տեսքով աստուածապաշտ ապրիլն է։ Ամէն։ Կը խնդրեմ, փառաբանութեան խումբը գայ։ Եկէք ոտքի կենանք, աղօթենք իրար հետ։ Հալելույա։ أنت الأبرع جمال من كل بني البشر، انسكبت النعمة على شفتيك. أنت الأبرع جمال من كل بني البشر، انسكبت النعمة على شفتيك. مشتهى الأمم، رجاء الشعوب، نور العالمين يا يسوع. مشتهى الأمم، رجاء الشعوب، نور العالمين يا يسوع. على شفتيك. Մեր Աստուած, մենք շնորհակալ ենք, որ դուն քու խօսքովդ կը խօսիս մեզի, մեզի կը սորվեցնես, մեզի կը խրատես, մեզի կը յանդիմանես, մեզի կ'առաջնորդես։ Եւ այսօրուայ քու խօսքիդ համաձայն մենք քու առջեւդ, Տէր, ամէն կեղծ նկար մէկդի կը դնենք եւ շիտակ մեր կերպարով կու գանք քու առջեւ։ Իմ աղօթքս է, որ քու տան մէջ եւ քու տան միջոցով տեսնենք այս խօսքը մարգարէական, որ աստուածապաշտութեան ոչ թէ կերպարանքը ունենանք, այլ աստուածապաշտութեան մէջ ապրինք իրական մեր կեանքերով։ Ձեւականութիւնէ վերադառնանք դէպի ճշմարիտ մեր պատկերը եւ մեր պատկերը իրապէս թող օրէ օր աւելի փոխուի, դառնայ քեզի նման, մեր Աստուած։ Յիսուս Քրիստոսի անունով ես կ'աղօթեմ, որ դուն ազատագրես ամէն կեղծաւորութիւնէ մեզի, ամէն ձեւականութիւնէ։ Եւ այս ամէն ինչին ետեւը, եթէ կայ համեմատութիւն, նախանձ մարդոց կեանքերու մէջ, Տէր Աստուած, դուն հեռացնես եւ բժշկես։ Սրտանց կ'աղօթեմ, որ ամէն մէկը գիտնայ, որ ինքը իւրայատուկ է։ Իւրայատուկ է ստեղծուած քու ձեռքերով, եւ ինքը պէտք չունի ոչ մէկուն նմանուելու, որովհետեւ ինքը իւրայատուկ է, ստեղծուած է քու ձեռքերովդ, Տէր Աստուած։ Ոչ հոգեւոր նմանութիւն, ոչ ֆիզիքական։ Ոչ հոգեւորով մէկը միւսին հետ համեմատէ, նմանուիլ փորձէ, ոչ ալ ֆիզիքապէս, Տէր Աստուած։ Սիրելի Աստուծոյ Հոգի, դուն ըրէ այս ամէնը մեր մէջ։ Իմ աղօթքս է, որ քու տան մէջ քու զօրութիւնդ մենք տեսնենք, Տէր։ Ոչ թէ միայն լսենք, այլ տեսնենք քու զօրութիւնդ եւ թող քու զօրութեան փաստը ըլլայ փոխուած կեանքերը Յիսուսի անունով։ Բնաւորութիւններ փոխուած, մտքեր փոխուած, կեանքեր փոխուած, Յիսուսի զօրաւոր անունով կ'աղօթեմ։ Փառք քեզ, ամենակարող Աստուած։ Ամէն։ Ամէն։ Եւ գիտես, հետաքրքիր բան մը ըսեմ, անկեղծութեան մէջ ազատութիւն ալ կայ։ Իրական տեսքի մէջ, եւ որ իրական տեսքովդ գոհ ես, իրական քու տեսքովդ գոհացած ես, իրական քու տեսքի մէջ ես, նաեւ դուն ազատ ես։ Այսինքն, ինչ ըսել կ'ուզեմ կոր, քու տեսքի մէջ, ըլլայ հոգեւոր, ըլլայ ֆիզիկապէս, եւ որ քու տեսքիդ մէջ ես դուն շիտակ ձեւով, դուն ազատ ես նաեւ։ Այսինքն, օրինակ, ես հիմա այս եկեղեցիին հովիւն եմ, որպէս հովիւ կը ծառայեմ կոր։ Ես ունիմ թերութիւններ որպէս մարդ, եւ օրէ օր աւելի կը սորվիմ կոր, կը փոխուիմ կոր, եւ իմ իրական տեսքիս մէջ ես ազատ եմ իմ թերութիւններովս ալ, քանի որ ես չեմ փորձեր կոր բան մը ցցնել, նկար մը ցցնել, որովհետեւ ես իրական աս եմ եւ ատոր մէջ կայ ազատութիւն։ Որովհետեւ դուն շիտակ ճամբու մէջ ես, քու կերպարիդ մէջն ես։ Ասի ֆիզիկական ալ։ Եւ որ դուն գոհացած ես, եւ որ գիտես Աստուած քեզի ստեղծեր է, վկայութիւններ լսած եմ, որ Յիսուսէն առաջ մարդիկ հայելիին կը նայէին, իրենք իրենց չէին սիրեր։ Յիսուսէն վերջ սկսած են սիրել իրենք իրենց։ Իրական վկայութիւններ են ասոնք կեանքի։ Ի՞նչ կը փոխուի կոր։ Որովհետեւ Յիսուսին մէջ դուն իրական կը վերապրիս այդ ճշմարտութիւնը, որ դուն իւրայատուկ ես։ Այսինքն ոչ թէ դուն կը հպարտանաս, որ դուն իւրայատուկ ես, այլ կը գոհանաս, որ դուն իւրայատուկ ես։ Այսինքն քիթդ չես բարդացներ, որ ամէն մէկս մեր իւրայատուկ բասամաթը ունինք, ինչ կ'ըսեն հայերէնով, մատնահետքերը ունինք։ Ամէն մէկս իւրայատուկ տեսք ունինք, ամէն մէկս իւրայատուկ ենք։ Մարդոց ճաշակները կը փոխուին, բայց ըսել չէ դուն լաւ չես։ Բայց ես քեզի ըսեմ, համեմատութեան կեանքի մէջ միշտ ալ պարտուած ես։ Միշտ ալ ուրիշին ճաշակով կրնայ ըլլալ քովինդ քեզմէ անուշիկ է։ Ճաշակն է իրեն, քեզի ինչ։ Համեմատութեան մէջ պարտուած ես։ Մի համեմատուիր ուրիշին հետ։ Դուն քեզի հետ ապրիր։ Աստծոյ հետ ապրիր։ Քեզի հետ չըլլար, Աստծոյ հետ։ Ամէն։ Թող Աստուած օրհնէ քեզի։ Բարձրացուր ձեռքերդ, աս խօսքերը հռչակեմ։ Թող Տէրը օրհնէ քեզի եւ պահէ քեզի։ Թող Տէրը իր երեսը բարձրացնէ քու վրադ եւ ողորմի քեզի։ Թող Տէրը իր երեսը բարձրացնէ քու վրադ եւ խաղաղութիւն տայ քեզի։ Թող մեր Աստծոյ սէրը, Յիսուսի շնորհքը եւ Սուրբ Հոգու հաղորդակցութիւնը միշտ քու հետ ըլլայ, ընտանիքիդ հետ ըլլայ, սերունդիդ հետ ըլլայ։ Մտած ատենդ օրհնուած ըլլաս, ելած ատենդ օրհնուած ըլլաս։ Յատուկէն կ'ըսեմ ասի։ Մտած ատենդ ուրախ ըլլաս, ելած ատենդ ուրախ ըլլաս։ Որոշումներդ ըլլան օրհնուած, յարաբերութիւններդ ըլլան օրհնուած, գործերդ ըլլան օրհնուած։ Դուն օրհնուած մարդ ես։ Ըսէ, ես օրհնուած մարդ եմ։ Ես իւրայատուկ մարդ եմ։ Ստեղծուած իւրայատուկ։ Ուրիշին նման չեմ, որովհետեւ ուրիշը յատուկ է, ես յատուկ եմ։ Բոլորս յատուկ ենք։ Ամէն։ Նորէն, նորէն միտքս եկաւ այդ դասը, որ ատեն մը ձեզի ըսած էի, որ ես այդ դասի մէջ շատ լաւ էի։ Ես յատուկ եմ, մենք յատուկ ենք, անոնք յատուկ են։ Այո, դուն յատուկ ես, քու կողքինդ ալ յատուկ է, փառք Յիսուսին։ Եւ ես հիմա քեզմէ պիտի խնդրեմ, մէկ հատ կարեւոր բան մը։ Որոշում առ, ուրախ եւ գոհացած մտիր այս եկող շաբթուայ մէջ։ Միայն ասի պիտի խնդրէ, ուրիշ բան մը չի կայ։ Ուրախ, գոհացած մտիր։ Այո, ամէն։ Կրնամ շարունակել, բայց։ Գիտեմ մարտահրաւէրներ ունիս։ Գիտեմ մարտահրաւէրներ ունիս, ջանքեր ունիս, հարցեր ունիս, բայց Տիրոջ մէջ ուրախ ըլլալը իւրայատուկ տեղ կը գրաւէ որոշումով Տիրոջ հետ, եւ Տիրոջ հետ այդ ամէն ինչին մէջ դուն աւելի վերէն ես, քան հաւասար։ Ատոր համար ըսի, կը խնդրեմ քեզմէ, որոշում առ։ Ուրախ եւ գոհացած մտիր այս շաբթուն մէջ։ Ամէն։ Ամէն ժամանակ ալ կեանքերը կը վկայեն, որ քու ներսի փոփոխութիւնը կը բերէ քու դուրսի արտաքին փոփոխութիւնը։ Հիմա աս ըսածս կրնայ բան մը փոխել կեանքիդ մէջ, որ դուն նոյն մարտահրաւէրին նայիս, ըսի նոյն, հա, փոխուած չըսի, նոյն մարտահրաւէրին նայիս եւ տեսնես յաղթողի աչքերով, նոյն մարտահրաւէրին նայիս եւ ոչ թէ ձախողութիւն, ծանրութիւն եւ բեռ սեպես, այլ նոյն մարտահրաւէրին նայիս եւ տեսնես ինչպէս պիտի յաղթես Տիրոջ հետ։ Նոյն մարտահրաւէրին նայիս, քեզի բան մը ըսեմ, եւ առիթ սեպես, որ ասի եւս մէկ անգամ հաւատալու լաւ առիթ է ինծի համար, որ բան մը փոխուի։ Ամէն։ Նայեցէք, բան մը ըսեմ, շատ ժամանակ մարտահրաւէրները, կեանքի տարբեր բաները, կարծես թէ կ'ուզեն մեզի նեղացնել, ես քեզի կրնամ ասանկ բան մը ըսել, ի՞նչ կ'ըսես, եթէ այդ ամէն ինչին նայիս որպէս առիթ նորէն հաւատալու, առիթ նորէն յաղթելու, առիթ նորէն փաստելու, որ Աստուած մեծ Աստուած է։ Ամէն։ Ես չեմ ըսեր, որ այդ մարտահրաւէրները, որ դուն քու գլխուդ կը բերես քու սխալներուդ պատճառով, ատոնցմէ հեռու կեցիր։ Բայց ընդհանրապէս։ Ամէն։ Ամէն։ Կը ողջունեմ բոլորիդ, սիրելիներ, երկրի ծայրերէն, տարբեր երկիրներէն, բոլոր անոնք, որ կը հետեւին մեր ծառայութեանը, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Շատեր կը հարցնեն, ինչպէս ֆինանսներով կրնան աջակցիլ մեր ծառայութեանը։ Սիրելիներ, այն հեռախօսահամարը, որ դուք պիտի տեսնէք վիդեոյի մէջ, կրնաք կապ հաստատել այս հեռախօսահամարին WhatsApp-ի, Viber-ի, Telegram-ի միջոցով, որպէսզի մենք ձեզի առաջնորդենք եւ ըսենք ինչ հնարաւորութիւններ կայ ֆինանսներով աջակցելու դէպի Լիբանան։ Աստուած օրհնէ ձեզի շատ, ձեր ցանած ամէն սերմը կը հռչակեմ, որ Տիրոջ կրկնապատիկ օրհնութիւնը կայ այդ սերմին վրայ։ Ամէն։